Fan hyn ynghylch y defyd, Pencampwriaeth, yr ŵyn benw sydd gyda ni erbyn hyn, ar fore ola'r sioe, a mae'r beirniad yn mynd rhagddi wrth i waith. Ac yn cadw llygar craff arno fe, mae Thomas Evans o Goedhirion, Llanfarog. Doch chi ddim yn mynd o ni to, ti'n cadw llygad manwl ar bethau fan hyn. Bethau, ni nawr ar yr ŵyn benw. Beth fydd yn edrych am yn y gystadleuaeth yma? Wel, rhain bydd le bydd y sioe yn mynd i am flynyddoedd i fynd. Rhain bydd diadell, mynd mewn i diadell, lot o'r cystadleuwyr, ond tymod. Ac yn magu diadellu'r dyfodol fyd, yn dweud? Ie, a i ddod yma fel dafad flwyddyn nesaf a dafad hyn y flynyddoedd ar ôl ni. 20 eto, rhyw 20 eto yn y Pencampwriaeth yma. A sawl wyneb cyfarwydd, ni'n dod tuag at ddiwedd y sioe nawr, a ni wedi gweld nifer o'r rhain yn cystadlu yn ystod yr wythnos, yn do? Ydyn, na, mae lot o wynebau i ni'n gwybod amdano. Ac ambell un, wedi bod yn sylwebu dyn ni, mae Eirwyn fyna o Cwm Cylynen 500 yn dangos i... Gyda'i Biwla Pencampwriaeth. Mae Meinir ddim i siowan i ddefed. Ar ein Meinir, mae Teilo a'i diarell nhw o'r balwen. Ond mae Jasmine mewn i roi... Wrth i fod yma ar y camera, dangos i balwen. Mae bach o hwyl sy'n bod yn y sioe yma hefyd, yn dweud. Na beth mae gyd amdano. Ie. A drynod diwetha'r sioe. Ie. A mae'r beirniad yn mynd rhagddi fan hyn. Y beirniad wrth gwrs, Jeff Chilman o Faes Yfed. Di'n lleol? Ydy. Na, ti'n digon parod at i waith fan hyn. Ti'n gwybod beth mae'n edrych amdano. A mae'n braf i weld yr amrywiaeth o frydiau fan hyn. Mae gyda ni'r frydiau poblogaidd, a ti'n gweld wrth niferoedd bod rhai yn fwy blaenllaw na'i gilydd. Ond mae'n neis gweld nhw, law yn llaw, ar y frydiau llai amlwg hefyd, yn dweud? Ydy, wel, mae'n dod at y Rylands lliw nawr, sy'n mae yna diadell fach gyda ni o Rylands lliw adre hefyd. Mynd nôl 4-5 blynedd, o ddim even clas i'r Rylands lliw, a nawr maen nhw lan i ryw 100 o Rylands lliw yn cael ei arddangos yma. O'n nhw'n rhyw fryd arall bryd hynny, o'n nhw? Oedd na ddim clas iddyn nhw. A beth sydd wedi cyfri am i poblogrwydd nhw, felly? Pobl fel ti yn cymryd diddordeb, mae'n siŵr? Sa'n siŵr yn beth yna, achos maen nhw ddim gyda ni lenni, ond y blwyddyn cyntaf ers bod nhw wedi bod ni ddim yn dod â nhw. Ni newydd bod ar beirniad, newydd bod edrych ar y dorset dawn mlaen i'r ddafad gorniog Wiltshire fyna. A mae yna ŵyn benw Certigal mae'r oste. Mae'n arddangosfa dda, a mae'r cylch yma, mae wedi denu tyrfa i weld un o Bencampwriaethau ola'r sioe. Just yn dod i'r miwlen Cymreig o Wyn Jones o lawr yna'n Llandeilo. Dim ond bydde hwn ddim yn y clas wyn gwrw, achos taw o'i'n fenw, ond mae'n dal i hunan fel... Mae'n ddafad sio go iawn. Mae lot i weid am gallu dangos dy hunan a dy ddiadell di, a dy gynnyrch di yn y sioe yma. Na'r beth, neu nhw berfformio ar y dydd? Wel, shop window yw ar diwedd y dydd yma. A mae'r tyrfa yn cael gwledd fan hyn ar fore iau'r sioe. Dyna ni nôl maes o law i weld shwt look mae'r beirniad yn cael ar tynnu i restr fer. Fan hyn, Pencampwriaeth, yr ŵyn benw. Mae'r beirniad Jeff Chilman wedi tynnu restr fer a wedi tynnu un arall yn y gystadleuaeth yma. Mae yna 2 hanner i gael i hon wrth gwrs achos yr credydu heintiau. Ond fan hyn mae wedi dod draw i'r dosbarth lle mae, fel o'n i'n sôn gyne, Pencampwyr ysethog. Thomas Evans, Coedhirion, Llanfarog. Hwylom gil wobr i ni, fi'n credu, os rhywbeth yn sefyll mas i ti? Wel, allu ddim always bod yn sicr. Na, mae hwnna wir, fi'n tipyn o stori os fydd yr Mae'n rhywbeth yn gallu digwydd yn y sioe, ond bydde fe yn tipyn o stori. Mae'r oen Suffolk yn dal i dir yn yr ring yma. Rhyw gymhariaeth. Fel oedd e'n neud. Dydd Mercher pryd nath e cipio'r Pencampwriaeth. Mae yna un arall sy'n
rhyw 6 milltir lan rhawl yn y restr fer fan hyn, Percy Tate, efo'r David Blue Domain, Prydeinig. Yr wyneb llechen las trawiadol yna. Ie, o'n fenw'n anapelio ta ti? Ydy, mae'n y ffordd mae'n dala I hunan, mae bob o'n wedi gwneud mor dda I gyrraedd yma. Mae'r safon yn eithriadol eleni fwy na unrhyw flwyddyn. Ie, ti'n teimlo bod y safon fi'n credu. Yn drych na sawl flwyddyn blaenorol? Ydw, fi'n credu. Mae lot o bridiau, y rai llia, maen nhw gyd wedi, fel maen nhw'n gweud, up their game, a mae'r safon yn eithriadol. A mae'r Zworbl fyna, yr oen Zworbl, yr oen fenw Zworbl, ddim yn fryd, o'n i'n orgyfarwydd â hi cyn dod i'r sioe yma, ond mae'n un sy'n sefyll mas yn dwi mewn. Wel, yn rhan o lot mae'n o'n a gwlaniad di trawiadol fyd. Ydy, ar streipen gwyn ar ei phen, a maen nhw'n defyd mor fawr hefyd. Am oen, mae'r fwyaf yn y clas yma. A wedyn mae dy'r oen fenw Charley sydd wedi dod o'r Ingrams o'r Alban. Maen nhw'n deulu sydd yn herio yn aml yn dyn nhw. Maen nhw'n aml yn agos iawn at y frig. Ydyn, maen nhw wedi cael nifer Pencampwriaeth mynd yn y sioe. A eleni to maen nhw'n mynd yn y cystadleuaeth hefo oen fenw Charley nhw. Na fe, mae'r beirniad yn tynnu rhestr fer o'r ochr hyn y dosbarth. Na beth yw ei fwriad yn awr. 6 fan hyn, 2 yn parhau yr ochr draw, felly mae 8 dy fe ar ei ddwylo ar hyn o bryd. Harris eto wedi cael ei tynnu gyda'r Jacob. Ie, a'r beirniad yn cymryd cam o bell. I weld, so gallu dde gymharu, mae'r Suffolk yn dod mlaen. Wrth gwrs bod yr o'n Suffolk yn dod mlaen. O, dim am hi. Ond pwy arall sy'n mynd I ymuno ar o'n Suffolk yr cwestiwn nawr? Nawr Blue Domain, y Blue Domain wedi mynd ar dy lygad di, Thomas. Lle bod ti'n rhannu llygad y feirniad Jeff Chilman fan hyn. Gawn ni weld ai dim ond 2 mae yn tynnu o'r rhestr fer fan hyn. A ddawn ni nôl am y canlyniad ym Pencampwriaeth yr ŵyn benw.